Are we ready to give God the glory? Are we ready to give Him the praise? Hallelujah. Hallelujah. As we're going to get into worship, my question for you this morning is, how is your spirit? How is your spirit this morning? Is your spirit ready to give God glory? Is your spirit ready to sing His praises? Is your spirit ready to declare the words that we believe in our hearts about who He is, about the God that we serve? Amen? The question is, how is your spirit? If you have come this morning and you know they maybe have things that have been troubling you before you walk through the store, I ask you just to cleanse it out. Cleanse it out. Give it to God today. Hallelujah. My encouragement for us this morning is found in the book of John chapter 4 verse 23. And it says, for God is a spirit. You know, I want to keep pounding at your heart with this, that God is a spirit. Amen? God is a spirit, and He longs for sincere worshipers. Amen? So I'm going to try my best to do this in both English and Samoan, and depend on the Spirit to guide us today. If we look into the book of Ioane, chapter 4, verse 24, it says, Ole atua ole anganga lava oia. Oe e tapua ia tuia te ia. Ona tapua ia tu. Ile anganga malifa maoni. Ole atua ole anganga lava ia. God is a spirit. It says that He is looking for those who will worship Him in spirit. Esele fiele atua le loto le singata. It says in spirit and in truth. Amen. So as we come here today, God is looking for those who are going to worship Him today in spirit and in truth. God is going to look for those who are willing to get down and give Him glory in every way. Whether you get down on your knees, whether you lift your hands, whether you shout His praise. Hallelujah. The words of the song this morning, it says, I speak Jesus. I speak Jesus. You know, when we went to the Hosanna conference, it said it's time for us to do a new thing. God wants to take us through a way that we have never been before. We have never been before. God wants to take you through a new way of worshiping Him. God wants to take you through a new way of preaching to Him. God is want to take you through a new way of serving Him in this house. Amen. This house is not a dead house because the God that we serve is not a dead God. Hallelujah. This house is not a dead house. So when we come here, we give Him the glory. We give Him His praise. We shout from our lungs because He has been risen. So we have to revive ourselves. We have to revive our spirit this morning. Amen. I want to speak Jesus over your family. I want to speak Jesus over your lives. I want to speak Jesus in your situation. Amen. Hallelujah, Jesus. Lima feikus efitu efamai yatuina atu yate mea uma. Cast all your burdens to Him. Why? Because He cares for you. He cares for me. He cares for your family. He cares for your parents. He cares for your leaders. Amen. Hallelujah. This is a name that it's above all names. This name, when you speak Jesus, it breaks bondages in your lives. It heals families. It restores relationships. Hallelujah. I want to speak Jesus this morning. Hallelujah. Over your situation, over your family, over your calling. Hallelujah. So I want to just give God the glory today. Speak in the language that God has given you. Speak in your tongues that He has allowed you to activate. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah.
Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you for bringing us here today. Thank you for preparing this atmosphere that we're able to give you glory. Thank you for paving a way, Father God, for us to come here and search you and long for you. Thank you for allowing us to have a relationship with you, Father God. Thank you for the blood of Jesus. It is His blood that we are made new. It is through His blood we find healing. It is through His blood that we are restored. Hallelujah, hallelujah. Because your name is power. Your name is healing. Your name is life. Name that heals. Oh, the name that gives salvation. Oh, the Rabasike, the name is Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Those who are forever, if I'm alone, hey, Soloya olo malo lo si, e solo ile poisa, e bupe se afi, lo sua faema
Sing in this morning, church. Halanga Yesu, halanga Yesu ma, Yesu yala tisele. Oh, Yesu afale solai le fili ma, Yesu malawainga. Oh, tau tau lo paia, Yesu. Halanga Yesu mai mauna, halanga Yesu mai mauna, Yesu yala tetele, o Yesu afale sole le fili mana, Yesu malawaina, sao sao lo paia, Yesu lo suapa e mamana. Soloya olo malo lo si, e solo ile pogisa e mupe se afi. Lo suafa e mamana, e fama lo longa. Hey, ai leola, soloya olo malo lo si, e solo ile pogisa e mupe se afi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Give him praise, give him praise. Hallelujah. Sikiro bobo harara sikere oh sikere sikiro. Hallelujah. Ma forza per la lotto le tue le taia. Hallelujah. You worship him the way that you want to worship. Whether you lift your hands, whether you get on your knees, just give him the glory, give him the praise. Hallelujah. How was your spirit this morning? How was your spirit this morning, church? How was your spirit this morning, church? Don't leave it at the door. Don't leave your problem at the door. Don't leave your addictions at the door. Don't leave your family situation at the door. But it says, bring it to him. Bring it to him.
Bring it to Him. I don't know who I'm speaking to this morning, but bring it to Him. Bring it to God because He wants it. He can carry it for you if you can't carry it for yourself. Whatever you're trying to leave at the door, bring it in this house because this house is where you find revival. This house is where you find healing. Bring your situation in here and bring it before God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are worthy of our praise. You are worthy of our worship, Lord. Hallelujah, hallelujah. It's not about us, but it's about you, Lord. It is not about us, but it's about you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. We give you glory. We give you glory. We give you glory. You know, the time is near. The time is near. Jesus is coming. He is coming. He is coming back. He is coming back. But while He's coming back, you need to examine your hearts. Examine your mind. Examine your spirit. Am I ready for His return? Am I ready for His return? Am I doing enough before He comes? Am I serving Him to the best before He comes? You know, the word today is, oh, He is coming. It is near. Time is near. Hallelujah. How is your spirit? How is your spirit, church? Am I doing enough? I pray today that as we sing this song, that God opens up the heavens. That He opens up the heavens, and whatever we're trying to seek, if it's knowledge, seek Him. If it's wisdom you're after, seek Him. Yes. If it's confirmation you're after, seek Him. It says seek the kingdom. Seek the kingdom. Seek everything of the kingdom. The knowledge of the kingdom. The glory of the kingdom. The wisdom of the kingdom. Hallelujah. Praise your mighty name, Jesus. Hallelujah. Time
Take for us.
for cleansing our spirit, that there is nothing that we are coming today to do that is hindered, Father God. We thank you for renewing our mindset, renewing our heart of praise, our heart of worship. And I pray that as we walk into the fullness of who we're supposed to be, that as a church, as we walk together, as we do things together in unity, as we serve the God above all gods, I pray that as we come here and give him praise, I thank you, God, that you are cleansing, that you are currently removing, that you are softening the hardest of hearts, oh God. We wouldn't be here without your love. We wouldn't be here without your sacrifice. So we thank you. We thank you for the sacrifice. We thank you for the ultimate sacrifice. We thank you for your love through your sacrifice. We thank you for Jesus. We thank you for what Jesus has done for us. We thank you that you were willing to give up your most prized possession. We thank you that you're willing to give up your son for us, so that we can be made righteous, so that we are the righteousness of God. We thank you, God, for our families. We thank you, God, for our friends. We thank you, God, for our leaders. We thank you, God, for the church, the heart of the church. We thank you. And as we are singing your praise today, we pray that this is our sacrifice, this is our offering, this is us putting our heart on the altar for you, God. So we thank you for who you are. We pray that you bless the word today. We pray that you bless the message, because you are coming. Your son is coming. Jesus is coming. And the time is near. The time is near. The time is near. We thank you. We thank you. We thank you for all that you are. We thank you that you are a good God, that you are a great God, that you are a forgiving God, that you are a loving God. Today, bless the message today, that it is your word, that it's your breath in the word, Father God, that whatever heart your word is going to touch today, I pray that their hearts may be softened by the word, that their hearts may be open to the word and to receive it, that this is your bread of life, church. This is the bread of life. That we should not live on bread alone, but for every word that comes out of the mouth of God. I pray, Father God, that you release the word, that you release the message for our church this morning. Speak to us. Make room in your heart for God to speak to you. God, speak to us. Hallelujah. Thank you, Jesus. It's a
Hallelujah. Lematayo. Meseyai, hallelujah. Emmanuel Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. Hallelujah. He said, how are you going to clap your hands when you get up to heaven? Hallelujah. Yes. Hallelujah. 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 Letua. Oile tangata wa manatu mayai. Yes. Oile teli ole tangata wa yasi mayai. Letua. Wasili sili me wa faya momato. Amen. Oma walunga lo walofa ya mato. Yes. Ile neita ya wo mato wo mai pati pati. Mavi ia oilo mato watua. Wafauta ilo walofa elema vai ate mato. E wo mato wala mai le neita ya ole tua.
Fia o mātou loto e ori ma vivi a te oe. Wa whauta I lo wanga le lei. Le ai se tala e whapapole nai mātou le nei aso. Le aso e tapua I ai lau whanau ma vivi ai le atua. Le aso lo soifua manu malo. Le aso o manuia o tamawa inga wa whasafua le soifua ma le ono I mātou. Hallelujah. O ai se le langona ina lo wanga. Thank you, Jesus. Ai se ola I le manatuaina le nei tai ao. Ia oe lo mātua tua. Whamalo whawhetai tele. Thank you, Lord. Whawhetai lo mātou tamai lo awai mai. Mātou vivi I mo mātou pese. Mātou langona ina lo mamanu le nei whale. Te le tu la wha I atei mātou e te iai atei mātou. Wao lo lava whinangalo lea o lo mātou sa ili atu. O whapena fone sa ili mai. I e tāpua I le nganga atoa ma le whamaone. E lava upuna pese ai ma vivi atu lau whanau. Iova, whawhetai tele. Wa e ngalua I o mātou loto, wa e ngalua I o mātou nei tangata. O mātou I loa ma le whamaoni. O oe o lo mātou atua. Oe o le ala le upumoni ma le ola le aise tasi, sau atu le tama. Ia le ui atu ia te oe o lo mātou li whaola. Ia vi ia lau fionga le atua. Whamanuina lo suafa pa ia. So mātou wha le tonu whamangalo. Alofa maia le atua, whaifua le nei au nanga ma le nei sauninga. Au noa ma lo awai mai. Ia to ia I mātou le tapo inga le nei tai au. Toi sauninga o te toe. Patasi mai lo wanganga. Mafutaina pei mātou. Uma le nei sauninga o le viinga to toi fo ia te oe. No lava suafa Yesu faola o te talo atua. And everyone said, Amen. Amen. Hallelujah. Ave sa put pati la po fa mulunga le viinga o le tua. Amen. Ya to tu fatasi o au mo le team. Praise Powerful God. team. Praise God. Hallelujah. I think this team has been revived. Hallelujah. Ia le tua, ia whaftai tele. Sunga le worship team leader. MauFtalainga, Vapefoi worship team leader, le neta au le dingal da worship. Ia Pastor Chess. Ia Vapefoi le team, le neta au. Ia le tua whaftai le tō ngaluenga le whaingofie. Ia whaingofie ne me umo na la wame le tua. Amen. Ia vi ia le tua whaftai tele. Yeah. Thank you, worship team. You may be seated in the presence of God. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua le ntai au whawhilo e tultapo inga le ntai au. So ngai au na whawhia malolo man malo pas whasili man whaltua. Ia whapefoi sutati nama tua ia ina. Ia mam ma le whanau. Seni ma petisu ma le whanau pas moni me chess. Now, ia le nganta foi lea, ia o alo ma whanau o tātou mafuta le neta. Oh, so many kids in the house. So many kids in the house. Glory to God. Hallelujah. This is the generation. La tau ia le tupulanga leo la tau whatinginga le fua. Amen. Praise the Lord. Ia, malole, lange mama le soifo manuia. O folofa atu, mawhawhailo ia tu suafa manu malo le tātou li whaolo Jesu Christo. La tātou ole upole atua le neta au. O le sosoina o le wheau, pe ona tātou sāba vali mai ai, nama yaso e tolu, po o asa e tolu a tuana i atu. O le sosoina o le wheau, pe ona saunia o le o te toe sau, a Whapretania, a Weri Chen, o tātou iei tai whaingata, to ene yaso pe ona tātou wa aia I le tū ma le tū o le lalangi. Tātou wa aia le leai o se mautu o malo le lolangi. Ia le ngata foi lea o tātou moni mawina le tele ma le anoa I o fita ma whawhita uli. E o I wha I pepesi. Wa le malolo, wa le aise malolo e tasi. Amene. Uma atu le wha I, sau le wha Le o tātou loa I, le ai. Wai whai tutoa le li. Ona winga taun tātou sauni. Tauna wha malo sia o le wheau o lona toi fio mai. Amene. Wa sauni le te whalongolongo le taone nei. Wa sauni te whalongolongo le taone nei. Praise the Lord. O te toi sau, o le vaingolona whale nei. O le tātou, o le wheau mo tātou le nei tau. Whaftai le tua, la mātou sauni mātou te whalongolongo lo whetalai mai. Le tua, o le upo umanu whawina. Whawina la wauna le tua. Whawina lo nei tangata, lo leo malau tautala. Halu ma le mana le upo folofolo le tau le nei. Ai ene se nganga le tua te penai mātou le tua lau whanau. Mātou whatalitali atu lo toe fio mai.
Whapaia le whalongalonga lo nuu le tae au le nei. Tāpe mātou le tua. O wha mālo sia lo mātou tu mau lo mātou whatu tua ma le tonu. I lou lava toi Afio mai siti atu I mātou. Suafo Yesu wa wala watuai. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sammy. Awailau lungal tato screen. Can you bring it up, Moni? Praise the Lord. Leo tato le upo le tua, leo te fia pese. O te toi sau vai ngolonga wha. Mai leo le manatu mua le tai au le nei, po le fasili mo le tai au le nei. E wha pe whea lona toi Afio mai. How Christ will turn. E wha pe whea lona toi Afio mai. O ani whaalinga, o ani. Ni whaalinga I lona toi Afio mai. Amen. E wha pe whea lona toi Afio mai. O le fasili o lo fasili ai lau Cristiano. O le fasili fo lo fasili ai le tangata na te leo ta pena I le aso lea. Na oe o lato talitonu ma whaatua tua. A tonu o lato malamalama I le tali o le fasili lea. E whapewhea lona toi Afio mai. O ani nilia, po ani whaalinga. E whaailoa mai ai lona toi Afio mai. Au te moli mau mo whai atu e te ole tae ole nei. Se ua matua tumu a fionga a le tua. Fionga a le rio Yesu Keriso upuna whetalai mai ai lona fufonga. I whaalinga o lona toi Afio mai. Na whamai leo le Hallelujah. Morning, can you help me out, please? Whamai leo le tito lona matau pelua. Titolo na tau polua fe posuma tolu a fai maua fa mai le o fianga le tu fa fonga ye le upu lea o le fa talitali o le fa ali mai e fa alia ma le fa talitali mai e tu te pataula I lava ai le upu lea o le fa alia mai ona winga ia ma fionga ia le tua le lau tu e te o le tae le nei o le fa alia o lona toi Afio mai o lona winga le ai se me lilo amene o whaalinga ia la tātou whaai atu pe whea lona toi Afio mai. O lona uia te tauna e sauni ai. Awa e mawhai. E mawhai ona waai le tangata whatua tua ma le tangata talitonu. E le iloa e le tangata le talitonu masalo e o mai le taimi lea. Le whaalinga o lona toi Afio mai. Au le talitonu pea. O lo moe pea. O lo le manatu pea iai e lo ta pena iai e lo sauni ai. Au le wheau mo le tae au le nei. Pe whea lona toi Afio mai, o lona winga, e te tauana e sauni ai, e te tauana e te pena iai. Amen. Whamai lo le tito, o lona tau pe lua le whai posuma tolu, whamai. O whaatalitali atu le whaatuatuanga e manuia ai. O le ale mea o le whaatuatua iai, o le whaatuatuanga I le mea manuia ai o le toi Afio mai o Yesu. O le whaalia leo o le pupula o le atua silisili. O lo tātou whaola o Yesu ke liso lea. Le moli mau I ele tusi o tito. Amen. Toi whai tau mai o whaatalitali atu le whaatuatuanga e manuia ai. O lona winga, o I la tau o iai lo latu whaatuatuanga I le manuia tali le ola e whavavau. I le toi Afio mai o Yesu. Amen. Whamai o le whaalia lea, o le pupula o le atua silisili. Amen. Amuia la oe pe o lava ta pena iai. O lota tau whaola o Yesu ke liso lea. O na winga tau tala fionga le tua, amori maua fionga le tua, o te whai atu ia te oe le ai. E le pe pelo le upo le tua. O te toi whamanatu atu leo to o lona whale nei. O lona whale, vanga lona whale nei. Amen. Moni, is there
English, okay. Yeah, taluai ole. Verse 4, talo la sauni la tamfai filmoni. Pasamoni eli liu le fa Britannia. Because you have to understand. You have to get ready for this. Amen. Hallelujah. How Christ will return. How is he going to come? What signs? What are you going to see? Hallelujah. Famai le fionga le tua. Man kolose tolo no foi poi fa. Famai pe a faali. Te fa atu te oile upulen faali. Na le moli mau ye fionga le tua le faali mai le pe fa pe felo no toi fio mai. Famai pe a faali mai ke risolo tato wola. Hallelujah. Ono winga o ia o le ola. O ia lo tato wola. Ona iloa ilea o tofa tasmaia ile manuia. Amen. O puna le tutokolas. Pe afa ali mai ke risolo tato wola. Ona iloa ilea o tofa tasmaia ile manuia. Lona winga pe afa ali mai o oe ma o tangata fatua tua. Tangata tali tonu ile tua. O la iloa fa tasita tato. Maia ile manuia. Awane e fatamala. Awane e tule moe. Awane e ona. Awane e koe me i kua. O le taimile nei tauna e tu mau. Tauna e lua luma. Tauna e tali tonu pea. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mai mo peteru no foi lima foi poe fa. Mo peteru no tau poe lima foi poe fa. Mai pe a fa ali fa fonga le upule fa ali. Eu te tau e te ona no upuia. Sa ili ai pe a fa ali mai foi. Le leo mamoi. Amen. O hai le leo mamoi. Hallelujah. Sili o le leo mamoi sili o na winga o ia sili atu leo mamoi uma. Amen. E maua o tou le pale pupula e le mamae lava. O ia maua le pale pupula o tou ia o lo fatalitali. O tou ia o lo fatuatua. O tou ia o lo nofo, lo tinga ina, o lo tau mawhai, o lo oi luma, o lo ngā lulua pea. Amen. Hallelujah. Pe a faali mai ka riso lo tato wola. O na iloa i leo o tō whatasimai le manuia. Lansi mua peteru. Pe a faali mai fo le leo mamoe. Whawhonga. Le leo mamoe sili. E maua o tō le pale pupula e le mamai lava. Lona winga. O le pale o oe le whatali. O le pale o oe le hami o tonu. O le pale o oe le tūmau. E pupula e le mamai. Praise the Lord. Hallelujah. Momole ane. Lua lusu malvalu. Se sile yai. Famai o lene i foi. Te manau e te oe tau atu le upule whaali. Upule le tau tala i to ina. To ina o matua na mawhauwhaunga. Hallelujah. Famai o lene i foi. Le whanau e tau tala le tamaloa le to ina leo. Le whanau e tau oe mau. O lana whanau. Le whanau e o tau tu mau ia te ia. Le o fautua mai o tautu mau te ina ia maua ai o tau. Le wha malosi pe a whaali mai o ia. Amen. Ia le wha maina fo i tātou i ona luma i lona Afio mai. Le wha maina le tangata le talitonu. Le wha maina le tangata le whatuatua. Ma le tangata e tu mau. A le tangata ai e talitonu le tangata e whatuatua. O le aso le te oli mai fia. Whafonga i upo to ina. O le nei foi, le whana ue i o tō mau ia te iona no winga. E leo mana o le tō ina i lana whanau e iei se alu tua. E alu se si wha kese au kawha pe alu li kuka makaupo li kuanga vale. Pe toi wha se tua ngalu i kua se i malo rola i kiki. Amene. Te o le taimine le tō i se malo ronga tato. Hallelujah. Leo wa tato wa ai mea lo tupu leo langa nei. Lona winga le te tau ne whatamala. La mai mau aso tele na ngalue ai. La mai mau tama tele na sa ili ai. Ai o mai le sole wa ele ai wa le mau ai te a. Wa le fa malosi. Amen e fa mai le to ina. Fa yo to tu mau ya te ia. Le tu mau. Le malu lue. Tu mau ya te ia. Awane ia lue se wani malu lue lo fa totua. Tu o pe na fa mai la ia. Ina ia maua e tātou le whamalo si pēa whaali mai o ia. Lona winga e tū maua e whaali mai o le ise me te pole ei. Ngā le si au lima. Hallelujah. I can see my Savior. I can see Him, Jesus Christ. Le wa wa ai atu le leo ma mo sili. Hallelujah. Amen.
Ia le whaamaina fo I tātou I ona luma I lona Afio mai. Hallelujah. Ona winga o le vaenga le la ko ke le popole iai. Longo ingo lan me lao iai. Hallelujah. Ka le masiasi me o le au iai. Wala la ku mau la si o lima mai. La sa vali e luma la kalia. Hallelujah. Feo la iai. Ia la ko ku moi mai mau. O misia le has. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. For my lay. Next scripture. Momo le ane tolu. Fai po lua. Toi tau tala le toina whafonga. Le aupele. O le whanau I tātou o le tua nei ona pō. Nei ona pō o tātou o le whanau o le tua. Ai le I whaalia mai. Nei le winga o tātou amuli. A wa tātou I loa pe a whaahali mai o ia. O na fōlinga I leo tātou ia te ia. Wa tātou te I loa tino ai lava o ia. Amen. Hallelujah. Whamai ia le tua ia mose. Ele ai se va ai mai ia te au. Maura pea. Amen. O le lau ngā kia o le vai papa. Ai au aluatu I o ruma. Amen. Lalmen ele I mawhai e mose o na va ai. I le tua. A le aso le lufa mai le fionga le tua. Hallelujah. Ona fōlinga I leo I tātou ia te ia. Wa tātou te iloa tino ai lava o ia. Le wa tātou sauni eva ai le tua le tātou tapo ai. Amen. O ai se o la whawai vai le aso. Tātou tu mau mai lau pele. O le whanau tātou I le tua nei ona pō. Ai le whaalia mai ia. Le winga o tātou amuli. Awa tātou iloa pēa whaali mai o ia. Ona fōlinga I leo tātou ia te ia. Awa tātou te iloa tino ai lava o ia. Praise the Lord. Hallelujah. Upu ia le toi ino lo whama rosi mai ate tātou ni te awa mai lole. Mo pe te lo mta mo foi pe fitu. Hallelujah. Whamai o le tofo fo I o lo o tō whatua tua. E sili ona o ngā le aulo e whaumatia. Amen. E ui lava ina tofo ina le afi. E a vea ma mea I o le vi inga. Ma le mamalu, ma le manuia. Pea whaalia mai Jesu Keriso. Amen. Lona winga le tau tala le apostolo. Whamai o le tofo ina o lo tofo tua teimi tofo I tātou. Tofo ina I lo whatua tua. Whamai e sili ona o ngā le aulo e whaumatia. Amen. Lona winga. Ai tu mau e sili lo whatua tua le aulo. Amen. E whaumatia. E ui lava. Ina tofo ina le afi. E a vea ma me I ui le vi inga. Praise the Lord. Male mamalu. Male manuia. E a whaalia mai. Le lio Yesu. Hallelujah. Le kalesia tau tātou ono sa ia le teime e tofo ina I tātou. Amen. Tātou tu mauru tātou whatua tua. Awani maru e lua I tātou. Praise the Lord. Wale whamai la fionga le tua whamai. O le whatua tua whamai e sili o nao ngā le auro e whaumutia. No ingai e manu malo. Hallelujah. Ale maru e lua e lo whatua tua whamai e sili. E sili le auro. Amen. Praise the Lord. Mo Timoteo. Ono e whai po sumal whaa. Whafonga. Ia e ta ofile nei polo inga malele pona. Lale winga o lea church, Home for the Souls Ministries, le whanau le tua, o lea le winga o lea upu. Ia e ta ofile nei polo inga malele pona, o lea polo inga, o le toia fio mai o Yesu. Le ai. Aua lava ni e whamamulu, ina whamai ia e ta ofi, whamai tango e ka ofi polo inga, malele pona o lona winga, ia aua lava nei lua ngia lo loto. Amen. Ia aua nei toi foi fa lua tua lau mafo fau malo manatu me masalo salo iai whamai e tawhi mau mai e tu mau iai. Le nei polo inga male lepo na mai ia le matau lea ngaina o lona winga. Tauna le lei o mai tātou. Amen. Aua nei matau rara ngaina se tasi o tātou. Lona winga o le taimine nei. Sani ana matala noa mapasta o taimine nei le ai le toi tātou woi luma. Tātou maua le loto whawhemanga loai. Tātou whai ma le fia na ngā ruenga le tua. Amen. Ia lawa pēr te ua whai te ua rua misa ma sesi pika rua misa ma roko rua ngā ika leo ngangi sau le walau. Amen. Praise the Lord. Amen. Whamai ma ia le matau le ngaina se ia o atu le whaali whafonga. Mai se ia o atu le whaali mai o lo tātou ali o Jesu Keriso. Aua ma le tā hofi ma le lepona. Ma le matau le ngaina.
Se le tāua ni Afionga. Amen. O mea umani e ta pena ai oe. E ta pena ai oe pena matu le fasili. Pe wha pe whea lona toi whia mai. How Christ will return. Amen. Hallelujah. Lua Timoteo foi matau pe wha foi mua. O le nei, o te whaafafonga i upo l'apostolo. Whamai o le nei, o te matu wafa i atu. Pe wa au ngani mai, wa tuo mai, wa tungui mai a ke oe. O te matuafa i atu i luma o le tua, le wa tau le suafa o le tua. Amen. I luma o le tua, he is speaking to you in the presence of God. In the presence of the Almighty God. Whamai, i luma o le tua, ma le lio Yesu Keliso, lena te wha masinoina o e ola toe me woti. Pe hao o ilona whaali mai malona malo. Hallelujah. Church, o e ta pena po e sauni ai. Hallelujah. Fa mausa li lo fa tuatua. Oni malu e lue, oni mataulanga ina, oni le pona. Lo fa tali nei te wa mai mau atotoa le tela o tausanga. Hallelujah. O le nei o te matua fa ali, te matua fa yatu i luma o le tua ma le li o Yesu Keriso. O le na te fa masino ina o e ola atoa mai woti. Amen. Taim le fa masino ngatatou te tutu ma le upa i e luma o le tua. Luma o le li o ia na te whaia le whaamasinonga. Pe ao o ilona whaali mai. Malona mahalo. Hallelujah. Mātai o le fuwhātou le sifulu. O na iloa ai lea i le langi o le whailonga o le atahi o le tangata. Ase o tatou o le scripture leo tatou whailonga pe iai. I nāma yaso o tōna i atu. Ai toi whailoa tu i au e whamai. O na iloa ai lea i le langi o le whailonga o le atahi o le tangata. O na tau whaitangitu i ai leo i tua inga umaro la langi. La tau te loa tu fo i lea tali o le tangata ua sau iao le langi male mana, male mamalu tele. Na o e mawhai ona e loa. Hallelujah. Hallelujah. Na o e mawhai na e loa ma e oli ai. Au le tangata le tali tonu e tau whaitangi tu i la tau. Hallelujah. Te mina la tau te alalanga maunga mafuri mai ia. Amen. A o e le tangata lea ua e whatali tali. Te tu mauma i loa le leile na aso. Au le aso le li i moe. Hallelujah. Awa sa pati whanunga le vinga o le tua. Mai lo le silo na lua, pori manatu lo na lua. Ai se a te tawai o na toe fia mai Kristo. Ai se a. Ai se a, why Christ must come. Ai se a te tawai o na toe fia mai Kristo. O ai e toe fia mai ai Kristo. Ia tono o tatou malama. E te tau o na fia mai oia mo oe, mo lau fatua tua. O e o tangata o lo whatalitali, ma le lo talitonu, ma le whatuatua i lo na toi fio mai. Amen. O lo na winga whapi o oe o na te whatalitali, o lewa na whatalitali tu mau ai. Amen. Wai te tau. E te tau o na toi fio mai Keriso mo oe mai tato uma. Praise the Lord. Oe e toi fio mai Keriso iai. For whom is Christ coming? Ioane sumar wha. Whai pumumua ma le whai potolu. Whai pumumua le tolu. Ioane sumar wha. Au le atu tu vale o tau loto, i o tau whatuatua i le tua. I whatuatua mai fo i a te au. E tele meno no fwai le mao tau lo ta maa. Ana le ai, po whai atu i a te o tau. O te alu e sauni se meno no fwai o tau. A whai fo i o te alu ma sauni se meno no fwai o tau. O te toe sau. O te talia fo i o tau i a whatasi mau. Ina ia iai o tau le mea o te iaia. Amen. Oie toe whiu mai i Keriso. Oie. Ma o mai tatou ma lo fitala Yesu. Upo mai lona fonga. Na ia fitala I aua le atu tu vale o tu loto. Let your hearts. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aua nei. Aua nei atu tu vale tatou. Le ua mo nei saunia. Saunia mea uma mo oe ma o mai tatou uma. Lona winga e toe fio mai mo oe le tangata whatuatua. Oe le tangata talitonu. Oe le tangata le atu tu vale talitonu mai whatuatua ia te ia. Praise the Lord. Amen. Mātai ulu suma whawhai po tō suma tasi. E awina fo o ia ona angelu ma le leo telo le pū. La tō te whapote fotu fo ia ua filfilia ia mai matamatangi wha. O e la vehi kongo lau filfilia. Amen. O e ua filfilia ia. Lona winga e te tau ona tō e fio mai Yesu. E fio mai moai. O e ua filfilia mai mantangi wha. Amen. Lona winga o e mau e te tau ona iai tonu I. Praise the Lord. Kamai.
E awina fo e ona angelu maleleo tele o le pu. La to te whapote fo e ua whiriwhiria. E ia mai matamtangi wha. E a mata le tasituruinga o le langi o le tasituruinga. Amene. Lono winga o e ua whiriwhiria o e maa o tatou. Le te tawai o na to e fio mai le li o Yesu mo tatou. Amen. Lono winga, it's a must. He has to come. Hallelujah. Lono winga te tau o na to e fio mai o ia mo o e maa o mo tatou uma. Praise the Lord. Amen. Mai te saronia mo te saronia fast flono sufitu. A waia fio I fo mai le langi le li lava. Ma le langa, ma le leo le angi usili. Ma le pua le atua. E mua foi o na tau mai o e woti o ia Keriso. Na whafo se I leo na ave na o I tatou e ola matatoe. Whatasi mai tatou iao. Ina ia whetaya I maleli I le wani munimo. Na tatou whatasi pia lava lea maleli. Amen. Ia masalo pia tonu e fio mai le li o Yesu. Amen. Tatou fiola pia talo sia. Amen. Io mai le na aso e to e fio mai le li o tatou moni mawina pia. Wa le fa mai le fio ngale tu fa mai. Wa e fio mai o ia mai le langi. Le li lava male alanga male leo le angi lusili male pua le tu e mua foi on toi tu mai o e woti o ia Keriso. Amen. O no inga fa I fa peta tu fa pete wa wo te wa woti tai ao. Ai te tau no tu mau ia Keriso. Amen. A fa pela te o te fa pe wa pule lo lo no inga la le mo o I vai ngale. Amen. O ia Keriso. Hallelujah. Ona whafo sei leo na vena o I tatou e ola mai tutoi. Praise the Lord. Ona no winga mua tutu le vanga le o ia Keriso. Lau pa ia. Amen. Ona siti ai le latou. I ona tatou fita ia ele mai latou le vanga le ua. Amen. Praise the Lord. Mai nei tatou e ola matutoi fa tasi mai latou iao. Ne fita ia e maleli o le vani ni mo tatou fa tasi pe lava lea maleli. Me on tatou fa tasi pe lava lea maleli. I cannot wait to get into that day. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O e fefele oki. O e fefele oki. O e fefele oki. Si vanga ngar ka ngaka fu ngale lai le lor me alu yai. Amen. Vanga ngale ka ngaka ngake le lor me alu ka ngai fefele oki. Ka ngale fa pele ai. Ke le manga o yo ma le oti atia. Langa fu ila fefia ile mafafau. Fa fe du fi sasi le mafafau ngake le lor me alu yai. Amen. Au tatou o he o ia Keriso. Amen. No iunga lea. Praise the Lord. O ika ko ke iai. Praise the Lord. Pea o mai le wala au le tua ia ka ko fia ka penga fia lau malanga. Amen. Praise the Lord. Amen. Au mai le wala au le tua te au. Ia ngal pawal mer ka ko. O manga fa sa winga ika ko wo fa inga pe ka ke ko ile McDonald's fa iska ko ki. Amen. Ma vivi ile ku fa kai le tua. Mo ngi ia wo. Kai mo ngai ki nga kai mo nei tama. Praise the Lord. Amen. Lai me kau ke pole I. Ola so kele le feel kau ke oi. Amen. Praise the Lord. Vi aleli. Mungor kan hito. Suma lima suma tasi lima suma tolu. Fauta mai. O te tau ia te au tau le me lilo. E le mo moi tatou uma. Ai liua I tatou uma. E whafo sei lava. O le emo o le mata. Pe ai lia le pufa uma, a wai lia lava. Whamai a wai lia lava has to come. Amen. Ava pe ua mori maura fionga le tua, e lia lava le pua le tua. Orona winga e a fio mai lava Yesu. Le hai se fai longa fisili. Amen. Pe ai lia le pufa uma, a wai lia lava, e toi tutu mai e woti, maleola pea, e liua fo I tatou. A wai te tau na ofo le ni tino, I uvale le tino e ola pea. Ia ofo le nei tinoti, le tino le oti lava. Amen. Le iwana nau tatou. Praise the Lord. O ai e toi a fia mai, ai e toi a fia mai mo le aupa ia. Tatou uma, o e whatutu mau, tatou tutu mau. Alleluia. Ia ho o mai le na aso, lona toi a fia mai. A whape nao no tatou sava vali ma whaia le fina ngalo le tatou tapau le langi. Praise the Lord. Hallelujah. O a wha manu ianga, e maua le tangata mi o tonu I lona toi a fio whaalua mai. O ani wha manu ianga tātou te maua. O lea se mea o lea maua ina. O lea se mea o lea maua e paia. Lea se mea o lea maua e tulimanu.
La fo se mea la mo e fai unga pol te mai a fasili. Hallelujah. La se mea la mawaina. Ile na aso. Praise the Lord. How are the righteous rewarded at Christ's second coming? Famile e pereiva lua sumana balu. A fonga. Na whapea fo ke riso. Ua tasi lava o na matua o ia mataulanga. Ina ia ave ina ai anga sala li totele. E whaali fo o ia te tātou o e whaatalitali atu ia te ia lona toi fo i whalua mai. E le ina ave ina ia anga sala. A ia lato walai. Whamanianga ia mo le tangata mi o tonu. Whamanianga ia mo le tangata na maliwa Yesu. Amen. Tangata ua ia tu mau o ia loa o ia o le tangata anga sala. Surrender everything to God. Amen. O ia o le tangata ua whamawalalo ua salamo ia na anga sala. Hallelujah. Na whapea fo i ke riso ua tasi lava o na matua o ia mataulanga. Praise the Lord. Ina ia ave ina ai anga sala li totele. E whaali fo o ia te ilato o e whaatari atu ia te ia ilona toi fo i whaalua mai. Amen. E sele mana i o le tangata whaatari ilona toi whaalua mai. Amen. Le ua moni mau a fionga le tusitala e pelu. Le na tu sia le tusi e pelu. Whamai. O e whaatari atu ia te ia ilona toi whaalua mai. E le ina ia ave ina anga sala. Ai alato wolai. Amen. Praise the Lord. Mai tu se tāni e luna mtau pui fitu, whai parusu mal fitu. O le malo le mawhai na malulue. E le luluina le malo le tua. Whamanu yanga ia mo oe. Whamanu yanga ia mo au. O manuia ia maua le tangata mi o tonu. E te whaatasi i le malo lea. Amen. E luluina le malo. Amen. E luluina malo umo langi ma le malo. A o le malo, seek ye first the kingdom of God. Hallelujah. O le malo, ma le pule, a toa ma le mamalu o le malo, i lalo ifo le langi uma. E tu ina atu ia i le nuu o le aupa ia le silsili ese. O lona malo, o le malo e whaavavau lea. Amen. A le malo le te sailia, le whamaila fionga le tua. Yo tu mua i mu, sa ili mua le malo le tua. Le malo le kāku sa ilia ia kakau maua. O le malo e whaavavau. Amen. O i ngāe maua le tangata mi o tonu. Whamai le matai ono tolu. Yo tomu, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Hallelujah. Hallelujah. Sa ili mo le malo le tua malana mi o tonu. Ia no fo le tangata mi o tonu. Wa whamanu yanga ia maua e oe. Amen. Me o laupa ia malesi silia o lona malo o le malo e whaavavau lea. E au auna maususta ia te ia o pule uma lava. Praise the Lord. Amen. Yo whamanu yanga na mo oe. Le tangata mi o tonu. La tau i me maua le tangata i le e vovinga le komila ngā mio. Amen. Hallelujah. O whea iei le tangata mi o le tonu le toe fia mai o kiriso. You don't want to be there. Te le mana o te iai i le taimi e toe fia mai kiriso. E te le mana o te o iai i le vaenga lea. Amen. Awane e manatu e te o iai. Awa te mawhau whau lava e te toi o iai. A whaina iai mua le ai. Loka le whai koko am whamai le ai o ke le koe fia fo iai. A voi a kia ui e mola o langa. Langa o iai mua le ai o koe wa ai le ai la. E le o ai loli le ola e whaavau i mea. Amen. Ai sea. Kauonga kako au aunga le kua ma lima mama ma le loto mama. Live a revival life. Amen. No ringa o mea uma tātou tala noa i mea le tua. Amen. Awa tātou tala noa tātou te whetu wina le stangata ma tātou mui fua le skangaka. Ma whai fua kala o le skangaka. Tala noa i le lofa o le tua. Tala noa i mea pa ia le tua. Amen. Tala noa i manuia o le tua. Tala noa le wha malolonga le tua. Wha malosi le siuso. Amen. Hallelujah. Wow, tātou te rewhio i mea o le au, i le wahenga le wha. Amen. A whaifo i eise uso, o tau wha mamuru tala noa i le wha o le tanga. Amen. Au mai tono le wha o le tanga le tua. Hallelujah. O wheo i le tangata, ami o le tonu le toe fia mai o Keriso. At his coming, what does he do to the wicked? Lua Tesalonia, mua, fitu ma le valu. Wha fonga i le wahenga lea.
E ia te o tau foi o e pupu ngaina, o le mapusanga whatasi mai mātou, pe a whaalia le li o Yesu mai le langi, whatasi maa ngelu o lona malosi, i le afi mumu, na te tau i masui e ua lei loa le atua. Ka ngaka ia le kau ke o ka au mai kongo le whaoritanga. Ka ngaka ia e o ka kau ke o kau ke kala ngoa iai. Amene. Ia awane i o i la tau le afi. Amene. Awane i maua se olo se ka ngaka wawa whape lava o na lofa mai o le atua i laulangi masalo ka ngaka ia le whakalikali ai. E o mailo i kongo le kaimi ke kala ia kua i whaoritanga. Kaimi ke kala ngoa kua iai le lofa o le atua. Pape ngā lea o le kaimi lava e o mai e kongo le kaimi ngā e o mai e le fio mai o Yesu. Amen. Praise the Lord. One more scripture morning, please. Praise God. Hallelujah. E ia te o tau fui o e pupu ngaina, o le mapusanga whatasi mai mātou, pe a whalia mai le li o Yesu mai le langi whatasi ma angelu o lona malosi, le afi mumu, na te tau i masui e ua lei loa le atua, ma ua le ana i le tala le lei o lo tātou li o Yesu Kiriso. Amen. O e ua lātou le talia le tala le lei o le whaoratanga. Amen. Awala kako ki o kau kala i whaorakanga. Kako kala e kuloa wale karia kako ko mei mai. Le ai a vatu lavo o le talia e saulua e kau kalo iai. Tu le ngalua iai le ngango le tua. Amen. Aua kako ke whaia pese ngā ruenga. Whai le mea kako i ma whai inga whasau inga i se ola. Po se nganga inga auange i o aku le afi mumu. Auange i o aku i le vevela o le angasala ma le vevela o le afi. Amen. Praise the Lord. Amen. Whalinga sumaltasi whai po sumalvalu. Waita fo inu ono mai lea o loto sa. Mono poe wha masino ni ai e woti. Matau ia au na le au profeta ma le au pa ia. Mai ua mata tau ilo suafa wha fonga fo ila. O tangata anu ato mali e whano ai fo ila tau e na whano ai le lalolangi. Praise the Lord. Oe o lo sa wai le au pa ia. Oe o lo lātou le tali tonu i le tua malona alo Yesu Kiriso. Oe o lo lātou le iloa le tua. Oe ua whano, mai o tangata ua whano ai lalangi. Amen. Tau tele tangata o lo whano ai lalangi a lātou teita inga. Whano ai le lalangi a lātou tua inga. Whano ai le lalangi o lātou winga. Amen. Tangata ia whamai a. Le ua moni mau ia whionga le tua. Moni, please don't take the scripture out. You're putting me off. Waita fo inu ono mai leo lo to sa. Mono poe wha masino ina ia woti. Tau ia ia o auna leo profeta ma leo pa ia. Mai ua mata tau ilo suafo. Tangata anu atoa mali. E whano ai fo ilato o e whano ai laulangi. Amen. Praise the Lord. O tātou loa lani leo i ungo le hao o iei tangata. La tau te le ilo le to. Tangata mi o le tonu. Tangata ua leva o na lātou iloa. La tau te iloa. Ai le mana na o lātou te talia. Whao le tanga le tua. Praise the Lord. Via le tua. Sino mo ele tai ale. Lalo no fanga Kristo le no toe fia mai. Feola iai ke riso le no toe fia mai tai mi ola. Fia mai e Yesu mo oi ma mo tato uma. Feole no fanga o le iai lo tato li o Yesu. Mo ni mau na fionga. What is Christ's position when he returns? Falinga sfumaneiva sutasi il sfumaleono. Na uiloa atu le langi. O le position leo le nofoanga le tatu te iloa ai. This is where we see him. Na uiloa atu le langi wa noa fa auta foi. O le solo fanua sina sina. O le ti ai foi wa ingoa ia o le fa maoni malemoni. Ai le fa maoni malemoni o ngai. Fa la poa malemo la poa. O le ami o tonu fo ina te wha masino ai ma taua i le taua. Ua pei o le mumu o le afi o na fonga. Ua ilo nao fo i le pale ali e tele. Ua ia te ia le suafa ua tūsia i le iloa o le tasi ua na o ia lava. Ua ofo i o ia i le ofu o fui le toto. Ua wha suafa ina o ia o le lo kou a le tua. Amen. Hallelujah. O le lo kou a le tua. O au foi o le langi ua muli atu ia te ia i lunga o sona whanua sina. Ua ofu ila tau le ia vavae sina ma le mama. Ua alu atu foi le pelunga aina i lona fonga. Ina ia tai ai e ia o nuu. E pule foi o ia te ila tau le to ua mea.
E soli fo ia soli ngā vine o le to sama mafa o le tua iona le malosi o malava. Ua ia te ia fo le suafa ua tu sia i lona ofu malona mai. O le tupu ma le alii o alii. Ai, haleluia, amene. Le tātou te alalanga ia so uma. Le tupu le alii o alii. Le atua o atua. Amen. He is the King of Kings, the Lord of Lords. Amen. Le position le nao le nofoanga le na iai lo tātou ali o Yesu. Amen. Lona mamalu le te vaia. Tātou te vaia le taimi o lona toi Afio mai. Amen. Tani o le lua. Tani ele lua mtau fasi mo fa, foi po fa, tani ele lua fa. Ona po ia tu po fa tu ina ele tu o le langi o le malo, e le fa o matia e fa vau. O le malo fo ia tu ina tu ia se tasinu, na te tu mo moina fo i mo fa o matia ia malo malava. A o ia tu mau lava e fa vau. Amen. Hallelujah. The last scripture, muli le antato iai. Tornel te moni mantai ulusu fa lusu matolu I lusu malfitu. Tamna te tato te fai tau fatas. This is the last scripture for us. We now lona toi Afio mai le na malona toi tu mama ya toi. Moni mo lunga ka ko scripture. Ya fai le ai o le lau fai tau e tu e lau tu spa ia. Fai o le maua le fuka senda ngil kai au. Lusu maltolu. Loso malfa. Ya, fai lau maua, la tātou fai tau fatasi ai. Amen. Tātou fai tau. A fai e fai ane se tasi a te utou I ono po. Auta, o I nei le keriso, po I la. A watou te whaalongo iai. A wae te tu mai keriso pelo, ma perfeta pelo. La tau te fai e fo I fai longa te tele ma wavenga. Ina ia a e se ai e u fili lava. Pe a fai e mawhai ai. Whauta, wa umua I tawina atu ai a te outou. O lef a fai la tau te fai mai a te outou. Whauta, o I le vau ia. Aua tau te o atu iai. Whauta, o se afe ia. Aua tau te whaalongo iai. A wae pei ono emo mai o le wila I sai. Mamala malamatu sifu. Whape foi ona sau o le atari o le tangata. Amen. Le galesia I o tātou whaitete. Na malanga le apostolo. O asafo I le vaiaso te nei I New Zealand. O le astofina o ai manureua. Whamai na text mai le apostolo. Whamai e sāwa vali atu. Ai o mai tamaita I o to lua e mai le latu tala inga. E tala I mai whamai o la tolo I ai leisi tala inga o le whatu o tuanga. O na whai atu le apostolo. Na tau atu le iai o le whatu tuanga le tātou te talitonu iai mo tātou tapo I au Iesu Keliso. O le alo le tua o lofa atalitali iai tātou. Ai ese le au mainga o le lātou tala inga. O le lātou tala inga pio o le lātou tala inga lātou te le talitonu. I le maliu ia Iesu manona toi soifua man malo. Whamai l'apostolo whamai na lātou tāu fiofile. Tau mawhai se whai eise te talo. Amen. Awa so sola nei tangata. So sola nei tamai te ito tolu a whamaina tuli loa tu le whale tua. Ma tau mawhai a rebuke. Alleluia. Le se pili o le antichrist out of them. Amen. Tātou whai tete I tala inga ia. Tātou whai tete. Alleluia. Leo o mai tala inga se. Leo a mata o na tau nuu. Pero whetanga uma o a fionga le tua. Me uma iolo tātou whai eo tātou whai tete. Nei te uwha seina I tātou. Alleluia. O lale me te tū mawai, tū mau le upo le tua. Le tu spa ia na o luma, po wheme ngai ke waila ku spa ia. Amen. Lo po I kongo lau tua po, pe fua I lunga lau whaka po lunga lau kiwi. Wa le whai kau iai. Lango siuro makua ina ke mi umai vile kuai. Ina wa menga whe o le whai ka fua lau kusi. Amen. Ia kongo maur kau loko ina I le vai aso. Praise the Lord. Amen. Isa hungi pea ina le wo le whai ngol wha aia ka kou. Hallelujah. Tu mau tātou le kalesia. O le whe au le nā mo oe. Vahengono na whāle nā o le ta pena ino tātou. Hallelujah. O nei tala uma ma nei scripture masani o le tātou whai tau ai le aso ma le aso. Foi wha alua I tātou mafo whau iai. Ano toi wha manatu ma toi whangu o te oe. I o tātou ta pena ma I o tātou tutu mau.
Hallelujah. Le o tātou ua lewa na lau ngaine au ona le toi Afio mai o Yesu la lagi. Ai toi wha manatu o tupea ma toi tui a tupea i ate oe. Hallelujah. Ina i mawhai ona tātou tutu mau i le aso. Hallelujah. I te ua mai mau lo kako ki ngā inga. Hallelujah. Mai mau lo kako ki ngā inga, kako kau ki ngā mai ai. Au nei Afio ngā le tua toi wha manatu ai a te tātou. Le aso tele o le li, le aso e toi Afio mai Yesu Keriso e siti e tātou. Whape nao no tātou tutu mau i a te ia. Amen. Praise the Lord. Soifua ona Yesu. Amen. Sa pati whamurunga le vinga o le tua.